Nag-enjoy lang yung mga adjunakit. Parusa yan, Brad. Go! Go, Daddy, go! Go, Daddy, go! Oh! Success! Yes! Isa pa. Isa pa. Okay. Next. Wait, Nana, wait. Ate Luis first. Luis first. Ana, wait. Tinutulak mo pa. Oh, itutulak pa, di ba? Okay. Love, mahirap anak ako na. Are you sure, baba? Bonnie, stay here. Oh, kailangan bilisan. Yeah. Sila. Nagsaktan pa ako. Go, go. Yes, success. Okay. Ay, Me next, me. pagaling. Okay. Pag-report mo, video tayo. Okay.